Mon sama Lamdon kachetok ningkang samsia tum prab jin pen kachesong ing tonangpo kali pulote mokopine so luk sodak dokok pulote alang lituma metha amatsi adai che enang jipusi KERUF kongchunbang winbe pachinipon Dipu lorolang sorang sina sarpo auditorium hall along Lamdon kachetok songthrok atum pherangkia mai ke phapa do ponsi Karbi Ex Revolutionary United Forum mate thi hekpen KERUF puasong mahang kapathek phuthak pherangkia tuma phan pachini ponsi bangso KERUF along arpu ka chepek pona tenke pidili phan meiphu songbiji dingti ka tharpen wellness literang tuma phan dunmai phu win be phan kongchunbang Godwinson Kropen, Nikunjo Kathara Tumapan Rapchunbang, Rijak Dera, Kongkat Teron, Thong Teron Apen, Rupsing Intia Tumapan, Lamjai Sarpo, Ran Rong Piapan, Dihin Rembangarpu Peponsi, Kapreka Tumapan, Asonarpu Peponlo. KERUF Maipu, PD Liga Ninja Tenke, Bangso Song Mahang Kepatek Ponke, Monsama Lamdon along, Kedo Anangkum, Mesen Pen Kepachun Pontek Pamiji, Lapen Karbiang Longara do Ana Tumapan, Kaching Turamo, Anparta, Armu Oxo Kedo Ana Tumapan, Mesen Pen Kelang Pontekja Pansi, Labangso Asong, Mahang Patek Ponupusi, Ninjepon. Pengaruh penang asong atau nikah sampai ke Jepang do, tapi penang asong atau ekor alam hepen jok ba Lamdon lam hepen jok kapal pangku di kan kondo, kalau bang sobuta lam klar kecipi mate penang alam he ni itu bagi pen rara pen do gibanji do, nasi labang sobuta kapal klar lapen lam sobuta kecipan tu alam he labang sobe si itu pini lam he kapal dak mate lam klar kecipi ame itu labang so ame kipang nasi coro perpiklo bang so ame kipang pot lapen kipang bilangan ni la songthrok dili ko songthrok atum abari mas ame methang asong tum ke duren po KERUF welfare society mate abari ame to po la song tapsi UPLA PDCK la pen KPLT la songthrok tum same abari ame bang methang asong tum ke duren po mate la songthrok angkong Resikot asong songthrok abari matum ka chingrum isi aklam dali hal bang so aklam amen ke la son hello songthrok resikot asong atum ka chingrum aklam amen la ke hello Karbi Ex Revolution La sontak taxi ongdum ke thekere ka chekrong atum social media pen pherang ke tuma long pen ka che sorsar me thengtom ot khrai pen ka che songa bangke ington nang pupusi kongchunbang win be pen ningjepon Lang ko te unberi nili buibang. Nasi intono mo nili pini sotak pada pacini kan tuh ke pini berbat Facebook lo ke post intono pini berbat lahai mai meeting lahai pilo ko met hengto ma position gaw lahai pini kita intono nili buibang. Aro loy order bhaga chuni kri kan tuh ke lahai lo je lahai hui ka pato ke suluk soda ka pato phano lage kar diye ke angbong ka pachar hui phano lasi prap jin me lahai hui long ke permission pipe de nangi non Karbi Ex Tormas Council si ya makanya para kacuni dengan tung ya lahai lo je latung hal lahai ke claim lo permission pipe dan nanti order pipe dan nanti DCA ke banda FBI ke banda lapen chief minister Himonto Biswa Sharma ta ke banda ni kacuni ni ke lahai lo Kedam tang songthrok atum mon sam Lamdon chetok det pen Karbiang long angkang prek jam habaralong APHLC atum met hengtom pen armu chejeng ponsi ningkang samse chepaklang ponlo lapen hampanga song ingkora please osea song KSA Samson Terona ruwa tumta la so Lamdon phuthak ningkang samse chepaklangsi kache song asai dengpon la si prab jin pen ington ponangpo kali pulote moso luk sodak dokok pulote alang lituma matsi adai che enangji lapen la so Lamdon pen social media long ketok tap pen inghan kang ther kache war tap tera chetong sar pen chingki chethanjia phansi pherangkia mayalong pen biasang ho pachini pon News report long sodar engti Karbi Long live